Амма шен зуда дӀакъовлаелла елахь, яцахь бен-башхо йоцуш лелаш валахь, и стаг дайюс ву. Цуьнах лаьцна имам Ахьмада далийна хьадис ду, иштта Ан-Насаис а, АллахӀ реза хуьлийла цунна, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ثلاثة لا ينظر الله عز وجل إليهم يوم القيامة». Кхо стаг ву АллахӀ Дела эхарт дийнахь шайга хьожур воцуш. Хьожур воцуш бохург ду, АллахӀ Дала шайх къинхетам бийр боцуш. Царах цхьаъ мила ву? «والديوث», аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «والمرأة المتبرجة», боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза дӀакъовлаялаза йолу, лелаш йолу зуда ю, дуьххьарлерниг, «العاق لوالديه», шен да-нана хьийзош верг ву, я шен ден-нанна муьтӀахь воцург, Ӏеса верг ву, АллахӀ Дала къинхетам бийр боцуш верг. ШолгӀаниг, «والمرأة المتبرجة», дӀа а ца къовлуш, шен тӀаьрзенаш хьоьгӀуш лелаш йолу зуда ю, эхарт дийнахь Дала къинхетам бийр боцуш. Иштта «والديوث», шен зуда я шен йоӀ, я шен йиша дӀа ца къовлаелча а бен ца хеташ Ӏаш волу да валахь, цӀийнан да валахь, ваша валахь, иза а ву. Цу кепара эцу стага, цу кепара цу зудчо кхо стаг жоьжахате вуьгу: ваша, да, цӀийнан да. Цу кепара зудчо кхо стаг жоьжахати чу вуьгу: да, ваша, цӀийнан да. Цу кепара нагахь санна зуда дӀакъовлуш яцахь, тӀаккха и зуда йита еза, хӀунда аьлча и бахьанехь ша жоьжахати чу ца ваха. Амма зуда дӀакъовлаялар и хӀун ду аьлча, до гӀадъюкъ тӀе а яьккхина, тӀаккха цхьа легаш Ӏаьвдина санна йовлакх тиллар, иштта дац иза. Коч а цхьатерра шуьйра хила езаш ю. ТӀаккха къегина хила мегаш дац иза. Иштта я Ӏатар тоьхна хила йиш йолуш яц иза. Кхин а бехкамаш бу цуьнан вай хьалха бийцина. Цу кепара шен хӀусамнана я йиша, я нана дӀа ца къовла йолуьйтуш верг, я шен йоӀ, иза АллахӀ Дала шех къинхетам бийр боцуш ву, иштта и зуда а АллахӀ Дела цаьрга хьожур волуш вац. والله أعلم.